Kardom don marli tum pini kinang sot mate ni bang so lamar jan kabunai kabunda lagi ili tum autonomous council mate tim karbing long tum si kichok che ke lele lapuson ke thegun long pen lapuson nang kawai nai pen kachijin sudun puthak sini lila bang so video bondai pon lo nasi pipot ma pulo telake non head non ding alam lilo ningkan ini alam lilo kai kewang pusitame la puson bordara puthak bordara long lapen Meghalaya sorphan chujeng bajir ta longle cheta pithek thei pu alam si apong meeting apong rata mai pi long tim karbing long mate tum gaching honai hasiam turem rong hang pustame ninge bomlo oi fits tame aparnisi bangke haladak Meghalaya border long bangke isi forest office long pustame khasi tum kateng khengdam pu nili non hejong video nili theglong lo lasi laso video kilang pen glute sar tuliram rong hang kaning je abangke Meghalaya asorphan long legi pi lisi Meghalaya long le si ke long nang lang athemene karbing long along le bangke hin si dutulang pu si tuliram rong hang bang kaning je woi fits tame non kopi porsi khasiat mate Meghalaya asor kopi porsi karbing long long puson nang chijok thubom la puson rang bom lasil haladak bang isi mang me longle hindulang longle ga chingjok puse pute koson se Meghalaya sorbang karbing long le na chirai phan kai kewang tanang mon jok padap arniwang a minute a second labang so Meghalaya border pen la karbing long border long tum long le na chirai phan la tum ka kewang da suluk sadak lobom asi nang litum las bang so problem mate la so solution bang nang tum no wan thilo ma tim karbing long tum pusi ni la bang so video bang kabonda po si nili chokchidet dota haji mene sitame ne bang ka chekhang ne ninga chekhang ne ninga long do de ninga long chibin AC labang so video bang ni bonai nang ko lasi non pini penab labang so border issue lambang nang tim karbing long tum object pen labang so a problem matela so solution bang tum higdun pame te ili tum karbing long long le bang kana hoga de jipusi ili chuning kantum lapen Meghalaya sor kai kewang arni bang pustame la puson si nang ther na ke hab do bom lagi tim karbing long tum kilang chari chokchi ajoine posi abang so Meghalaya sor bang ka asam sarkar phan nang pherre delo Dr. Himanto Sharma pustame kedam tang hut pustame lamchak chipilo border issue lam bang ke sitame non puanda Himanto Sharma han pustame ka pheri thamna ta delo lapen asam sarkar phan ke chingmuni sita ka phere avidet aposi lapuson Meghalaya sarkar to mangke radak karbing long le bangke non puanta nang kang tonte delo sonthak thaksi Nagaland state pen pustame Nagaland border pen pustame haputar anibang amine da second si lapuson nang batbom kai kebang ta longle cherai phan bang bom dambom asi kai kebang ke ther ke hapulute momentu ni ke ilito makorte pustame haladak bang kaluk sondun dukokta haiji athi nibang amat ke anutin tame aning thin ke me de halabang sohot aning thin me hojong se urdun lok lote e prandam medam du jui ta hai ase hala so e prandam du dun jui je aprang o so pra
jang thoda phet kang thin ku abang isi sarlam theidu hala so sarlam theipen tim kar bing long tum matha pami pen laso uso prak yang thoda phet kang thin thede ji phan non prak jang je aprang abang non tim kar bing long tum pen bang so a border issue bang litum thik dun pami pen abang so non ilitum akorte mate ilitum apurial angselo haladak mu kana hok dun de pen apran dam de je phan bang non pen pini pen labang so border issue long bang litum bang hadak outpost ame bia moi la pen la longle ahoya dui bang ke nang litum chupakeng serak ragoi pusi tim karbing long panili na chuning ridun athe mo karbing long arat karbing long along le aphelang dam juye phit apran dam juye phit ki claim bo bang chokche deji la sin non la kana hok hit aku pen nang litum claim dun serak rak po businili labang so media hoi penili bang chuning ridun la sinili chokche det pustame nang dia tha si kapan choba kardo